이쿠보, 학장님 그래 농아이비라보. 그리기 군옥노네. 바보 파갈락대다. 농마노마게 숨손다라이. 아이부 시부 시드로바 강디. 아드디 얌 파레 얌 농아이 그래다. 시도레 하라가 많은 농아이네. 이쿠보, 그리 히다카디 짜비리게. hidak natro hidak thine lau hidak kang hidak loina sure chang naina chajari ne adi yam phaba hidak ngaktani anabada pakna khraba natani aisu marak taka chai nabaga tok tana hawalaga kinna thinjira khangdene ikubo doctor gadi kanana yengi moigi doctorate kawbodunaga yengdro Ibu yengba doktor si Dr. Yomras ni asgi head of department o yung na bu yengi yarabo Pai madine mayamdagi khwaidagi phaba doctor ne Ha